Marie et ses amis poètes vous proposent aujourd'hui George Sand. Est une romancière dramaturge, épistolière, critique littéraire et journaliste française. Née à Paris le 1er juillet 1804 et morte au château de Nohant-Vic le 8 juin 1876. Elle compte parmi les écrivains les plus prolifiques, avec plus de 70 romans à son actif et 50 volumes d'œuvres diverses, dont des nouvelles, des contes, des pièces de théâtre et des textes politiques. Et voici maintenant, à Aurore. La nature est tout ce qu'on voit, tout ce qu'on veut, tout ce qu'on aime, tout ce qu'on sait, tout ce qu'on croit, tout ce que l'on sent en soi-même. Elle est belle pour qui la voit, elle est bonne à celui qui l'aime, elle est juste quand on y croit et qu'on la respecte en soi-même. Regarde le ciel, il te voit, embrasse la terre, elle t'aime. La vérité, c'est ce qu'on croit, en la nature, c'est toi-même. De cœur aujourd'hui est Frédéric Camoin. Né le 15 juin 1968 à Saint-Martin-d'Hères, région Rhône-Alpes. Aujourd'hui, il vit à Ivry dans le 94, banlieue parisienne, fonctionnaire à la poste. Ses loisirs, la musique, parolier d'une dizaine de chansons produites dans l'associative d'aide aux personnes âgées et autres en difficulté, il cite « La misère n'est pas une fatalité, mais le fruit de l'indifférence ». Il écrit des textes d'une sensibilité extrême. Et voici maintenant « Ma chienne et moi ». Une demi-ronde, quelques secondes, une vague furtive a ébranlé ma mélancolie. Puis la grâce captive s'est refusée à ma vie. Tout le long du chemin, un pied dans le ravin, j'ai trébuché mille fois. Le bonheur parfois, mais si loin de moi, l'âme aux abois. Je me suis perdue, la folie m'a vaincue. À l'enfer suspendu, j'ai survécu dans un coin de la rue. J'embrasse le trottoir, ma vieille chienne comme accoudoir. Lèche ma souffrance, jappe contre ma détresse, caresse ma tristesse. Je l'ai appelée Miss France, la seule beauté à mon existence, un peu de joie par l'intermittence. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.